Come breast the bars, bullies, heave her away. Way, hey, roll and go. Bueno, pues a recrear este mini barquito a petición de un seguidor. Espero que sea de tu agrado este diseño, pues era el único que podía recrear XDDD. Y listo, me caga no tener las piezas del color correcto, pero bueno, a mí me gustó mucho cómo quedó. ¿Ustedes qué opinan? ¿O no? Es el tanque del video pasado. ¡Cuidado! Quiero queque. ¿Qué carajo? Comenta si quieres que siga recreando huesos y mejor mierda.